El capitán está en ¡Pacheco! el capitán está en la primera lista que se da. Señores, los guardias, por favor. Hace todo el mundo, ¿sabes? ¿Quiénes son, hermano? ¿Quiénes son? ¿Quién? El general, creo que es el general del Corre 3. El general del Core 3. ¿Y el otro? El piloto. El piloto. Que se llevaron. Y uno que quedó. Pero los otros están vivos. Sí, bueno. Aparentemente se lo llevaron un poquito. Sí, sí, sí.